Tsy haiko anjakana nagnano izy ty e. Zana anasa lasety aby tao ampody vera aby io raha io latsaka nezana vozo. Itandrea majako fa tamiandro taloha misy dikana karaha io fa tsy kazopoka fa vazaha. Itandrea mafindraiky fa tsao fa ny tegna mbola latsaka. Iandrako merci teka. Nandalo sa fa ivangahafa amin'ny raha justement na zahay mila andeha aminareo agny fa misy namako zay agny manana tomobily karaha io zegny tsy haiko andehanako agny taloha fa tiako zegny atsika jiaby miaraka mandeha agny tsao fo misy pièce tsy miady aminany ok après midi edy e sa vao amizay koa chiffnaka mety fa amizay Hello. Agny.
Azao mitady za. Tady za amin'ino bazo? Le lasa viala. Tsisy olo ao. Tady za, ja, za. Bon, azafady karaha nampiambigna anao fa problemenay io bôka misy pièce ny tomobily zegny io sahiragna zay mitady raha ty tsy hita. Ke io amizay mba olo volagninao mitady za zegny. Za fa tike. Za matsolo. Ke anao volagna karaha misy olo mitady za ty. Blagna ka fozigny. Anao koa tsy natao karaha igny tsara hitako koa niany. Ke karakory? Andeha amizay matsika. Rezara igny. Juste mamarigna tsika marigna la eto fa tsy. Ha, anao karaha tetetry ndraiky. Anao ty tra misy olo sitriagna e. Tsy tiako tatra tompiny tomobily io satria pièce io mbola tsy nazo mbola tadiavy. Tsy mazavazava anao ke tsy ho azo koa zegny raha igny niany ty. Allô? Karaha koa manareo ty e. Ia, za mbala mitany nivolaniko aminareo igny fa nareo koa fa avarizy za signalenareo. Ia, drako ma. Tiako eka nareo avy zegny e. Ia, za ato fo a. Ok, bonne journée. Anao zalahy mavandy e. Ke dikan'izay raha inazy mbala tsy ho azoko koa. Izy koa tsy vita iasa io tsy raha misy raha mandeha. Anao ndraika nekorazy fa za iezaka hitady pièce io beka hivita. Allô, basa meza ty basa volany pièce zay boka eo namanolo izy. Auza. Sa karakory? Lembesa fa sady za mbola tsy nangala vola. Fa lera pièce io hita vao za masaky mangala vola. Fa ina boka kabarony vola. Tsao ndraiky azo koa raha io lany za manjary dirany problème. Ke za azo io tsy azo raha tiako be izy zalahy. Amizay tsy raha lafo be karakory. Manana patience hely bébé. Koa possible nenao vangako tsaratsara an'igny a? Tsaratsara nino mba io? Na raiky simple be igny fotsy azonao ke tsaratsara nino. Niliko manao bébé ko? Za ialahy e. Mbarako olo mba nanjarinjary hely edy anao io nefa fatin-draha. Mangaroaro za. Daninga ka? Nirindra tsala mavlako. Tsy afavako boka amin'ny tany nimboanao igny manao io. Naina malivaly zanao zegny. Tsy zay maratsy tokoro agnatin'ny trano ato sanandro tsy andianana mandeha miasa. Asambanay koa raha tianao aty. Ay ve efa tsy tianao zegny nitokoro agnaty trano ato, ha? Mazava. Efa namiany tanao loha toa koa anao io. Tsisy idirany dando koragna zay karaha ataonao fa komasy nampivadilona kakany e. Anao fa magnala mivadilona kaka tsy boka amin'ny dando zay. Tsy nampisiko anao kananay amin'ny karaha io gasa. Azao ba telefonitsika hoy ha? Za tianao manao satalata, travail mardi, hitoko anao zao tsy hiteraka. Ambarako anao zegny, anao zao koa tomobily fa des chevaux, fa lany daty. Mahôgo raiky fa lefa fa tsy mety hoany. Raha azoko natao na fa tsy midoko tagnatraminaka tato. Navy taminakama tsy namiteraka za sa nampirisitana adoso tseky. Mampiasa tao mijovy. Azoko koa olo niarasa koa tsy anao. Tsy possible zay fa zava solution any zegny. Ady soa. Azonao olo tsara ndraiky zegny fa faranzanako taminao io. Laginao fa miteraka maka tsisy dirana faela be zegny. Ela jiaby zay za tsy misy taginy taminao tsy zay. Igny any za misy taginy amin'ny mariny. Ranomaso lava mira
fantana amin'ny trano azy zany lay zany za maraka anao agny trano tsara trano am'zegny Anavy manao? Aia masefinao ma? Sifo zao fa hainao somary tara hely fa izy ndraiky tsy mety afo boka io. Numéro nazy igny mbala tsy niova? Mbala tsiniky niova, azonao ka igny amizigny fo i. Somary lavilavitra tany misy raha zegny agny baka. Ke kory fo asa ato mandeha tsara? Asa ndraiky aloha mandeha tsara. Hitanao zay efa migiridina kakabe diedy zay ato zao. Votre crédit actuel est insuffisant pour cette opération. Veuillez. Tsy azo? Lany crédit koa za ato. Bon, ambesa zaraiky za andeha za crédit avotsika mikaiky izy. Ino mba raha tegna ty ataonao mivady? Ino ma ty? Za mpilaza la. Raha mbaroko anao tsotra foregninao zegny izy koa tianao alema fa za tsy mila olo karaha igny. Mazava aminao zegny. Gabe. Azala raha misy zala. Aia zala raha apetrako ampiasagnanay io tsy hita azony manafy ty. Asa atao karaha io namantegna. Namanao misy jery be io zala. Indao alevagna eky raha zegny zala. Ke karakory patron ela tsy hitanao ty za io boka nandalo taminao tagny. Fa mitadieboka antsika zeny. Za efa teo ne. Andeha za crédit fo za io tsy ekaikanao lany crédit. Ok. Bon, hitanao boka tomobilitsika io somary sasatra pièce-nazy. Ke misy manavo ndraiky agny misy. Fa ianao boka zao zegny style donnant-donnant tinao tininakafo. Ke raha tiako aviagna zegny amezanao za fo zegny le vola za mandeha mivanga izy agny io fa vita edy. Bon, merci nao ndraiky amizegny. Fa hitanao za io misy namako zay agny managna tomobily karakaraha igny koa. Ke tiako atsika roe miaraka mandeha agny. Sa karakory? Zegny any donc pata zala mety tsy possible satria asanay io maro eto. Avô donc manafinakafa efa ampiarako aminao mandeha agny. Sa karakory? Tsy anao sefy tokony mandeha agny zala. Sady tsy mba fa empaka masonareo mahita tomobily midoko. Fanjava. Anareo ty azo vola sady za fa tiasa amin'ny tomobilinaka io koa. Allo eka atsika zala. Samby vita boka raha amizegny. Anao magnamboara boka atsika roe miaraka mandeha. Atsika tsy raha ela agny, mila andiza raha fo. Ikaiky manafo zegny bano? Anao magnamboara atsika andeha. Atsika tsy raha olo andeha hidoko ela agny. Zay avy.
Dano. Mitsangana anao. Zala tomagny lava karaha ty fo zala. Zava solution za dano fa tsy haiko raha ataoko. Mba ino koa va andeha nigadrana anao agnatin'ny trano ty ato? Na za koa zala fa misisiky fo fa efa tsy tiany mba taza magnampy anao karaha ty zio. Fa zay ndraiky boka tsy possible fanao courage a. Mitsangana anao fa zay tsy possible raha. Ino ma raha ataoko dano? Atsika mizaha solution fa anao mitsangana fa tsy tsara raha karaha ty zala. Miala sanana volagny karaha ty fo zala. Zala fa tsy haiko raha volaniko amin'ny manahy fa zala. Messagerie e? Messagerie e? Ampodiana ndraika io ma izy ty messagerie. Zalahy aloha mipodiana kahie ndraika e. Messagerie volaniko zegny. Kofa tsy atsika amin'ny telefony zala atsika. Olo fanavy tsy andeha eo koa alofo io tsisy zay. Olo fanavy ke tsy andeha karakory. Allô fa za mahay magnaraza. Patron, narô malakilaky, narô fa koa niambesagna aby. Tsika nefa andeha. Azafady fa misy problème. La clé neta avela aminakaty. La clé neta fiaraka aminakaty. Za tsy maintsy pody an-tragno agnatrika la clé. Zafady pata fa mijaly madame nakaza lahy. Avia boka anao zindriky mandeha fa kahie boka izy. Za tsisy crédit, tsisy crédit za. Misy raiky fa aminakaty misy crédit kahentsika izy. Bisy fa andeha io zala anao mbala mahita excuse. Ataotsika magnaraka Hatsisa magnaraka zay fa loatsika. Firma numéro nazy. Ambesa saraiky. Ataotsika magnaraka programme zay atsika keky izy. Atsika niany ndraiky ngeny bis io. 04 405 20. Akory pata, atsika andeha zala fa fatary. Mbesa raiky zay mbala keky olo. Messagerie pata e messagerie. Tsy possible fika. Manjary jaly izy la clé. Araloika atsika fa tsy azo izy boka zala. Fotoana tokony fa vintsika agny atsika la lera hitako anao bis fa andeha io zala. Atsika tsara mboela agny. Karakory moa, misy problème moa. Atsika ni olo fa tokony andeha narô mbola miodinkodigny mandany lera. Manafo namako io zala tsy andeha ka. Ok, magnaraka fake. Inda mekimeka agny fa place areo fa tavela ato e. Trano ato volagna aminany la clé nareo tavela tany zany agnaty izy taty. Nazaka ny famavoza mijerinazy igny fa fitiavagna raha mahery ke akory ma atao. Fa nandeha koa ma izy fa tsy niasa koa. Miaraka mipata zay ny mangapiasa tanantara. Na izy nalegna aby izy andeha. Ino tsara fa misy tiasa fa matina akory atao fa andehananany. Zay fa za andeha fa azoko anao sadodaina anao amin'ny fahasamijirana fa anao za maika fotony trano. Ok Dano, merci Fede. Karaha tsy fika farantegna ty.
Mbala tsara anao. Mbola tsara. Vaovao maresaka anao. Tsisy vaovao. Azafady koa ny kamarady za tiagno tandrahanao koa tsy mahadiso. Misy problème ba anao? Nagnino? Anao karaha manjonjony hoe. Tsisy problème. Ke nagnino fo basy? Anao karaha tirita koragna anao tsy mivolagna. Mampanio jiaby ko mahita anao karaha mangigny hoe anao tsy mivolagna. Mba mizazady numéronao tsao fo mba par téléphone anao mba mety mikoragna. Tsao fo problème mety azo iaragna mama fo problème anao. Sa problème tsy mety tantaraigna amin'olo zegny agny. Ino mba idiranao amin'izegny? Magnontany fo baka. Tsao fo raha mba mety iaragna mama. Tsao fo za mba afaka mama. Anao manambady? Anao ma pôlisy? Non, za tsy pôlisy. Karaha tsisy raha tsy anontanianao za ndraiky. Io vila fa io tsy hinana io fa mécanicien matimaty karaha io andeha Zay tsy mary. mpangatry eto aloha Allô tsika e. Na anao tsy mandingitry possible izy hipetraka amin'ny vila karaha efa aloha. Allô. Afaka mahita lalina be
Azao manana ampianatra amty Nagnino ma za tsy vonegna be fa mipijaliana be karaha ty fa isan'andra. Zanaharinao mangalanao fa za tsy mpamon'olo fa azovy nanampianatra amty. Tsy haiko. Za nanampiana zo. Boko ataovy aminakaraha tsika ataonao tamin'anty. Tsy hainao mizo tsy madingofonao. Ataovy aminakaraha. Anao zay magnano miajerizina tonga izy mamaly za isan'andra andro hoa. Rambako anao zay midalo. Tsy leko anao mandeha tokantragnonakaty. Apo anao tsy le mandeha migarage ako. Regninao zay. Anareo za miady fa izy koa boka aminaka fa andeha androboka fihavanana anareo sitrana anao mandeha navotra ndraika anao avakasa io. Za tsy mijery zay za mahita azo. Fa za tsy ngambela mindeha mizarizarikan'olo ato any. Anao mandehanana anao azafady. Mandehanana anao. Kabie. Anareo bisa magnano karaha io edy. Masa naman dem tan bana fa za tsy milanao mitoko. Kendeia maza. Ke mety fa za tsy milanao mitoko eto. Anao mety telefonten hoy izy anao mandeha fa tsy alefanao. Mara tegna tadiavonao ty. Gabe mba azafady. Mara tsy mara. Anao sa magnano karaha azafady fomba me. Skotia anao za lefa eda fa za tsy mila viako tsy miteraka sady makorety mazava mozy. Izy io toravina fa tsy mandeha. Zay manatana nangalesy to babandraiky reny tay. Izy io manale tasana mena force. Izy koa zafo io tsy natantragnonaka. Fa abo amizay etsy tribunal tadiavina boka karaha. Fa tenanao toiza. Zay tsy alahelo zay nera ataonao tova zany. Anao tsy alahelo. Zay tsy alahelo. Anao tsy alahelo. Ataonao tova. Araiky. Ya. Aroe. Atena tova. Gabe anao mba magnano karaha iny la. Anao gabe anao magnano karaha iny. La fusa manusa. Azafeza. Nano nagala meso fatsy alahelo. Gabe azafady. Sorazanahary za tsy mpamono. Anao mpamono nanao mpamono bitro ma za mijery anao zany. Aboko anareo azafady izy koa mba mety mandiany. Za tsy alahelo. Azafady mandiany anareo. Alô, tsy fanefa mofony alela alô. Ambilavo danao fa fahina tsy fahavitanao.
za tsy anambady ko karaha igny fataon'ny vadiagna tsy any célibataire za tsy anambady zala olo jiaby tsy raha mito raha karaha igny mandalo za mala anambady fô za tsy ke ino amizay mahevitrytsika amizegny andehanantsika amin'ny mamanagny feky zegny feky hevy